Pamiarsa, widang pariwisata wantah pendapatan pinih ageng ring Kabupaten Badung ngawit pandemi COVID-19, perekonomian Badung sayan kaon. Yadiastun asapunika, UMKM ring Badung kantun nglimbak becik. Kepala Dinas Koperasi, UKM miwah Perdagangan Kabupaten Badung Made Widiana maosang, UMKM ring Kabupaten Badung sane wenten saking sisi kaler kantos kelod kantun nglimbak becik tur ngwantu perekonomian krama. Ring masan pandemi COVID-19, wenten UMKM sane nenten nglimbak utawi matutup, nanging wenten taler sane panglimbaknyane sayan becik. Antuk kawentenan pandemi COVID-19, sumber pendapatan krama ring Badung nemu pikobet. Sadurung wenten virus corona, penghasilan UMKM ring Kabupaten Badung janten akeh, sakewanten mangkin doh saking pangapti wantah swates mrasidayang nagingin pabuat serahina. Yadiastun asapunika, UMKM ring Kabupaten Badung kantun prasida nglimbak. Melihat dari kondisi normal yang dulu, memang UMKM kita ini sangat berperan untuk memutar roda perekonomian. Nah, kalau di tengah pandemi COVID sekarang ini, ya, di satu sisi kita ada jumpai UMKM kita sudah tidak bisa bergerak, ya, alias mereka tutup. Ya. Sudah itu di satu sisi mereka juga menggeliat, walaupun di tengah kelesuan daripada, apa namanya, daya beli masyarakat. Ya. Perlu kita sadari bahwasanya daya beli masyarakat sekarang ini, ya, berdampak dari, ya, pertama, sumber keuangan kita itu adalah sumber dari pariwisata. Di pariwisata sudah bermasalah, kan gitu. Nah, dengan bermasalahnya di pariwisata ini secara otomatis, ya, menjadikan permasalahan, ya, pada sektor-sektor yang lain. Widiana ngwewehin, ring tengahing pandemi COVID-19, metu UMKM anyar sangkaning wenten pamikarya sane dirumahkan. Ipun ngruruh pangupa jiwa antuk mausaha ngaryanin sanganan miwah sane tiosan sane kaadol ring media sosial wiadin online. Saputra Bali.